Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna palou pi tuang e. Mark kabamv 9, karian 38 khou rui 40. Mi ganv khou tei John rui kakhou sa the, Dinhpouc, meic ganv khat rui nang zanc khou ravsic nunc ta nthau gan makmei ta aniw how the. Khoutei aniw rui kata tei tii nthak khang sw the, tabui cho tiki kamei aniw thei laymei hamh e. Tiki Jisu rui sa the, Kata tii nthak riu, kalam thu azanc khou charynmei ta ta lana ata sa kasi nuang ngam nimei ganv khatna sini mak ge. Thow puni aniu ta how mu makpuimei tei aniu khang e. Tabui cho tiki ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, thow kamei rui nangniw Khristamei swpui zaeng rui nangniw khang diuchu buangna sini tiizanglou e thei katuang swan khat sini maan dat mak khe. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei achai kaina guay thiu, aniu panty khou thu howzih zauczihmei maansei guay nai kani ta thena kumna ning e. Tabui cho tiki asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista khou John rui guang lana, Poubauhmei, aniu thei lay makmei gaanvsaekc ruina nang zanc khou gay taanv taanc bam the, nang zanc khou ruina ravsic thau ngan bam the, twna sa kan e. Ki Poubauhmei Jisu Khrista ruina kakhou sa kan e, Kata kham riu, tabui cho tiki aniu ta zauczih makmei maansei tei thu aniu khang the, twna sa kan e. Nguay sei tuang gaychamv tuang context hei khatni background hei tabui khou rui cho ti thu, Mark tuang gaychamv aniu ruina pachuina pabi kan khou hei kaziap nunc guay hei meic zak pi tuang ni nai ling khwang the. Tabui cho tiki zaeng khat nungc tei ravsic gutmei alau ganv khat ta kaniw daeng khou phungc guangmei kan khou kaniw ruina thau gan ngam mak khe. Kumna Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa kan kumna, heikumhmei ta thau gan ngam khang thu ravsuai khou khatni munthiangmei khou rui nai e twna kaniw guay khou salou kan e. Kumna kaziap ganv thumh ni luangc but khou kuluna Khrista tuang hym tei lat how tow kan the. Tiki kaniw guay ruina ravsic tei hei nthau gan ngam makna bam khwan e. Heikumna kaniw guay meic zakmei tuang tei nai li pi zaeng khou ruina, ganv khat pu kadat datmeipu ruina Jisu Khrista zanc khou ruina ravsic ta nthau gan bammei ta how kan the. Mei tei ruina aniu khang tithayloumei kiu thu tabui ti cho? Jisu Khrista rui salou kumna thow kumhmei ruina aniu ta how tii makmei, zauczih makmei tei thu aniu khang the. Kaziap nunc guay ruina meipu tei tei hei howzih bammei khatni laa ni makmei tabui zaeng rui cho tiki, meipu tei thu kadat datmeipu Jisu Khrista thei laylay makmeipu katuang ministry khou kazauh makmeipu de twna sa e. Nguay Khrista hei thu katuang ngamv akhatni katuang mission tei meic kaguayna khou nzan ni e. Kumna ntaw taw ni aniu guay tuang church khou khatni aniu guay tuang phuamling paeng khou bammei guay khang sini Khrista zanc sanmei guay khang thu kuakloumei, gakloumei, guloumei ni phang de twmei khou ni aniu laalou khang nai e. Tabui zaeng khou rui tiki Khrista zanc khou lwmna Ravguangc rui chwnmei khou taanv bammei kaguay khang thu ngamv nai e. Heikumna Khrista hei Khristianmei na khang ramh mak ge, kandihmei kaguayna khang e. Kamei guangmei hei meic kaguayna ringh bam laatow kandiu khang e. Aniu ruina laatowlou khang twmei kiu thu, rey nung Old Testament khou ni Singchak khou tei kabamv 11 khou aniu pa tow e. Ringhpouc Ravguangc ruina Moses khou khatni kamei ruina kadaloumei kapi swmei maansei gaydoumei khou Ravguangc tuang bumaengc ngamv tei tiilou kan e. Heikumna kaniw tei ravmun dinc thau khwan the. Tiki ganei, zipui paeng khou bammei ganei, kanei zanc Eldad khatni Medad twna kawmei ganei hei bumaengc guangmei ganv khou tei bam mak ge tiki zipui paeng khou tei kanei ruina ravmun dinc bam khwan e. Kumna Joshua ruina guang lana Moses khou complain sw the, kanei tei tithak tho, kanei hei, heikumna zipui paeng khou tei ravmun dinc bam the twna sa kan e. Tiki Moses ruina sa kan e, nang rui hei zaeng khou tei ruina zauczihna cho? Ringhpouc Ravguangc rui thu meic kaguayna tei hei, kamei rui chwnmei maansei guay tei hei muhzwng tii kasiamh nuh makna cho twna salou e. Nguay, aniu panty khou ni Ravguangc rui chwn chwnmei khatni kamei rui kahawmei kaguay ta kadah e, khatni katuang ngamv tiilou e. Kumna aniu guay ta zauczih makmei maansei tei thu Ravguangc khang e, khatni mei kaguayna khang e. Christian tuang vocation twmei hei aniu guay kazanc khatna ramh mak ge, kataanv khou taanv pat khang e, latsa khou taanv pat khang e. Ai Khristamei the, ai Christianmei the tw lana aniu guay ruina Khrista zanc khou taanv taanv pat ngam mak ge thei, Khrista zanc khou latsa pat ngam mak ge thei, ai hei Christian akhat dei, Christian sw biumei dei twna meic rana chaklou khang nai the. Kumna sei tuang gaychamv khou rui aniu guay ta kabaimei kiu thu, aniu guay hei Khrista zanc khou ruina ramh gay tuang taanv pat ngam de, khatni Khrista ngamv paan khou ruina aniu ruina ganv kathuicna khou, aniu sa rui khou, aniu ruina ganv kathuicna khou simei gay makmei bumaengc ta kathau pat ngam de, Khrista zanc khou rui kathau pat ngam de. Lwmmei le, ravsuai le, kazauhna aniu rana ngamv khou rui ramh makmei, liantimei khou rui ramh makmei, tiki Khrista ngamv paan khou rui, Khrista zanc paan khou ruina lungniamhna simei gay makmei ta akhang ngam de, adaw ngam de twmei tei laalou rui khou, Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.